Сәлем, бедің тоғры достарыбыз. Хайырлы сағатта қадар егіттер. Эфирда хәзер атқан тау-тау хәбәр. Студияла хәзер Артур Рамазанов Һәм Фатима Сымбулатова ихлас сәламләй. Шишәмбе көн безгә нинди сюжеттар әзерләнә икән? Анонска күз һалайык. Тирмәкәй күсмә театры кескәйләргә ниндәй тамаша тәкъдим итә? Ат уйнатып проектының икенче этабы нисек үткән? Дуан районында нинди хәбәрдар бар? Ошо һәм башка шәп һорауларга җавапты бүгенге Тау-Тау хәбәрдә бергәләп эзләйек, дуслар. Безнең менән калыгыз. Бына шундай шәп сюжеттар менән танышасакбыз. Хәбәрләребезгә алдан ук афарин. Достар, әһәдең хәлдәрегез нисек? Нинди яңалыктарыгыз бар? Мәктәбегездә кызыклы саралар үтәме? Һуңгы сиректә нисек укыйһыгыз? Имтихандарга әзерлек барамы? Бәлки яңгырак кына берәй бәйгелә катнашып, еңү яулаганһыгыздар. Ошо һәм башка хәбәрдәрегез, яңа һөнәрләрегез, зур һәм бәләкәй еңүләрегез тураһында безгә лә шылтыратып һөйләгез. Телефон һаннарыбыз үзгәрешһез 2925-926. Ә шулай ук безнең бәйләнештә сайтындагы төркемебезгә хәбәрдәрегезне язып җибәрегез. Ә без әлегә Фатима менән бейек хәбәртавын уя башлайбыз. Уку елы шәп үтеп бара. Тап шулай, Фатима, бер нисә көндән һуңгы кыңгырау да яңгырайсак, дәресләр дә тамамлана. Мәктәптәрдә һуңгы кыңгырау байрамы 24 май көне үтәсәк. Дөйем кала байрамы 24 майда көндезге саат 2-дә Торатау Конгресс холлы янындагы Ватан паркында була. Ул мәктәп елдары вальсы менән башланасак. Артаган сыгарылыш классы укучылары Рим Хәсәнов көенә иҗат ителгән Өфе юкәләре Гранд вальсын бейгәсәк. Байрам фейерверк менән тәмамлана. Быел Башкортстанда бөтәһе 15 меңдән ашу укучы мәктәп менән хушлаша. Достарыбыз 9 һәм 11 классларда тәмамлайдар. Имтихандар да бына башланырга тора. Барлык достарга уңыштар теләйбез. 9-11 ел буе алган белемдәрегезне матур итеп кулланыгыз. Без һезгә ышанабыз, кадәр егетләр. Әлегә тәүге яшь Шайморат дуслар менән танышайык. Ат уйнатып проекты яшь Шайморат дусларҙы йәнә бергә йыйҙы. Нинди команда отҡорораҡ һәм етеҙерәк икән, уныһын уйын барышында асыҡларбыҙ. Ат уйнатып хәрби-патриотик уйыны Башҡортостан башлығы грантына булдырылған өр-яңы проект. Һайлап алыу туры онлайн рәүештә үтте. Ҡатнашыусылар кластары тураһында видео төшөрөп ебәрҙе, анкета тултырҙы һәм иң-иңдәре икенсе турға баш ҡалабыҙ Өфөгә саҡырыу алды. Төрлө ҡала райондарҙан йыйылған Һикән Шайморатовсыны квест уйынында һынауҙар көтә. Мине заданиялар оҡшаны. Ин оҡшаған квест заданиялар это ҡасан беҙ һуғыш тураһында һөйләштек, математика тураһында решать иттек. Һәйбәт уйланыҡ, йүгерҙек туда. Шуға мин уйлайым, беҙ үтәбеҙ өсөнсө этапҡа. Һәр команда үҙе менән ер бүләк алып килгән. Ә һынауҙарҙы ҡыҙҙар-егеттәр Өфөнөң тарихи үҙәгенең 5 нөктәһендә үтте. Был эш еңел түгел, тик Шайморат бирешмәй. Математика фәнендә, тарихты ла, башҡорт әҙәбиәтен дә шәп беләләр икән. Тиҙлеккә ҡоролған мәсьәләләрҙе лә етеҙ генә үтәне улар. Ҡыйын заданиялар булды, әммә беҙ команда кеүек бер-беребеҙгә ярҙам итеп, ошо заданияларҙы еңдек. Диняр минең классташым, ул һәйбәт математика белә һәм математикамен бәйләнгән заданиялар миңә ныҡ ярҙам итте. Камила, ул минең кеүек Башҡортостандың тарихын һәйбәт белә. Беҙ икәүләшеп ошо заданияны еңел итеп үткәрҙек. Айгиз, ул Диняр кеүек математиканы шулай уҡ һәйбәт белә. Бында йыйылған командалар барыһы ла көслө һәм зирәктәр. Үҙ иленең ысын патриоттары. Быны квест уйыны барышында асыҡланыҡ. Тик өсөнсө этапҡа уйындың һөҙөмтәләре буйынса бары тик 5 команда ғына үтте. Улар Өфө, Стәрлетамаҡ, Дәүләкән, Туймазы ҡалалары, Күгәрсен районы Шайморатовсылары. Финал бик ҡыҙыҡ һәм көсөргәнешле булыр тип уйлайым. Проект менән бергә ҡалығыҙ. Икенсе этап менән һеҙҙе таныштырҙым, тик беҙ әлегә хушлашмайбыҙ. Оҙаҡламай төп еңеүсене билдәләр өсөн йәнә бергә йыйылырбыҙ. Проектты БСТ Тамыр телеканалдары аша күҙәтеп барығыҙ. Рәсим Йығматов, Азат Петров, Тау-Тау хәбәр өсөн.
Рәсүлгә сюжет өсөн ҙур рәхмәт. Ә беҙ артабан еләбеҙ. Көтөп алған каникулдар һәм иң яратҡан миҙгел йәй етеүгә һынаулы ғына көндәр ҡала. Ысынлап та шулай, ҡояш та йылыһын йәлләмәй эҫетә башланы. Йәйҙең беренсе көнөндә үк беҙҙең һеҙгә шәп байрамға саҡырабыҙ. Мин башҡортса һөйләшәм. Фестивале 1 июньдә ҡалабыҙҙың Арт квадрат майҙанында үтәсәк. Фестиваль көндөҙгө сәғәт 12-лә балалар һәм уларҙың ата-әсәләре өсөн тел лабораторияһы майҙансығынан башлана. Кескәй тамашасыларҙы урам театрҙары, халыҡ бейеүҙәре, тамбурлы сигеү. Шулай уҡ бәләкәй келәмдәр етештереү, мини-түшелдеректәр һәм сулпылар эшләү буйынса төрлө оҫталыҡ дәрестәре көтә. Көн дауамында Арт квадрат биләмәһендә төрлө зоналар эшләйәсәк. Мәҫәлән, башҡортса телендәге музыкаль һәм шиғри батлдар зонаһы. Иң бәләкәйҙәр өсөн уйындар майҙансығы, башҡортса уйынсыҡтар, дидактик материалдар һәм китаптар зонаһы. Киске сәғәт 5-тән сәхнәлә төрлө артистарҙың сығыштары көтөлә. Фестивальдә Тимур Ямалов, Бүреләр төркөмө, Бейбити, Арыҫлан Тимеров, Айдан Исхаҡов, Кәлсәр Байғусҡарова, Лилиә Сағитова һәм башҡалар ҡатнашат. Был байрамға инеү бушлай, шуға күрә дуҫтар, бөтәгеҙ ҙә килегеҙ. Ҡыҙыҡлы фестивалдә бергәләп ҡатнашайыҡ. Ә хәҙер килһә яҙманы ҡарайыҡ. Сулпанға һүҙ. Тирмәкәй күсмә театры 40-сы башҡорт балалар баҡсаһында ҡунаҡта. Кескәй ҡыҙҙар малайҙарҙы әкиәт донъяһына ҡыҙыҡлы сәйәхәт көтә. Хәрәкәт эшле. Ҡулдарығыҙҙы күтәрегеҙ әле. Кем спорт менән шөғөлләнә? Ой, афарин! Башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү ойошмаһы грантына тормошҡа ашырылған Тирмәкәй күсмә театры үҙ эшен дауам итә. Айыухандан Әмирханға ошондай бүләк. Был беҙҙең милли ҡурайыбыҙ, әйбит балалар. Ул кескәй ҡыҙҙар малайҙарҙы башҡорт милләте, тарихы менән таныштырған бик текә проект. Беҙ яратып ҡараған әкиәт геройҙары был йылыла кескәйҙәр өсөн матур тамаша әҙерләп алып килгәндәр. Балаларға ниндәй спектакль күрһәттегеҙ? Беҙ балаларға Әмирхандың мажаралары исемле спектакль күрһәттек. Әмирхан минән Айыухандан шаярған булған. Бал урынына миңә конфет тотторҙо бер ҡулыма, икенсе ҡулыма көнбағыш. Һәм миңә урманға килеп эләккәйне, беҙ был уның өйгә эштәрен дөрөҫ эшләргә һығымта бергәләп яһаныҡ та, һәм шулай итеп эшләргә булдыҡ. Һәм урманда төрө ваҡиғаларға эләгеп, бергәләп шуларҙан сығып, мин уны тыуған яҡтарына кире юл күрһәтеп оҙатып та ебәрҙем. Бына шулай. Әмирхандың мажаралары бигерәк ҡыҙыҡлы. Кескәй дуҫтарыбыҙ үҙҙәрен тылсымлы урманға килеп сыҡҡандай тойҙо. Әкиәт геройҙары менән бергә сәйәхәт ҡылдылар. Уларға ярҙам иттеләр. Шулай уҡ Айыуханды теш таҙартырға, физик күнекмәләр яһарға өйрәттеләр. Урманда йәшәгән йәнлекте Өфө ҡалаһы менән дә таныштырҙы улар. Һиңә спектаклгә нимә нығыраҡ оҡшаны? Миңә оҡшаны зарядканы эшләргә. Миңә бата оҡшаны, сөнки ул спектакль беҙгә күрһәтте. Әкиәт геройҙары тамаша буйы ярҙам иткән ҡыҙҙар-малайҙарға үҙ рәхмәттәрен еткерҙе. Улар балаларға һәр ваҡыт әүҙем, шаян булып ҡалырға, йышыраҡ физик күнекмәләр яһарға һәм дөрөҫ ял һайлай белеүҙәрен теләнеләр. Ә 1 июнь көнө Айыухан менән Батырхан был тамашаны йәнә Арт квадрат майҙансығында ҡуя. Спектакль ҡыҙыҡ та, фәһемле лә. Мотлаҡ килеп күрегеҙ. Спектакль сауыҡ һәм мауыҡтырғыс ҡына түгел, файҙалы ла булып сыҡты. Кескәй дуҫтарыбыҙ әкиәт иленә сәйәхәт ҡылыуҙан тыш, башҡорт халҡының тарихы менән дә таныштылар. Сулпан Яруллина, Нурислам Хайриев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Сюжет өсөн ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Һәм артабан хәбәр тауына үрләйбеҙ. Ошо көндәрҙә баш ҡалабыҙҙа йәш армеецтар балы үткән. Ого, был сара тураһында тәүге ишетәм. Сөнки ул тәүге тапҡыр үткәрелә, Артур. Шунан нисек булған? Был байрам Өфөнөң 450 йыллығына бағышланған һәм уҡыусылар бергәләп вальс бейгән. Мәртәбәле жюри уларға урындар да билдәләгән. Һөҙөмтәләр ошолай: Калинин һәм Дим районы 1-нсе, Киров-Ленин 2-нсе, Совет һәм Орджоникидзе 3-нсе урын яулаған. Гран-при Октябрь районы йәш армеецтарында. Достарыбыҙҙы ҡотлайбыҙ, был сара киләсәктә лә матур йолаға әүерелһен. Ә хәҙер һуңғы сюжет менән дә танышайыҡ. Сәләм дуҫтар! Луганск Халыҡ Республикаһының Краснолуч ҡалаһы мәктәптәренә республикабыҙ гуманитар ярҙам ойоштора. Беҙ ҙә был саранан ситтә ҡалманыҡ. Мәктәбебеҙ менән акция ойоштороп, йыраҡтағы дуҫтарыбыҙға мәктәп кәрәк-яраҡтары йыйҙыҡ. Был акцияла уҡыусылар үҙ теләктәре менән ҡатнаштылармы? Эйе, шуны ҡыуандыра. Балалар килтергән бүләктәрен
Үзләренең тистердәренә бездән бүләк булһын дип алып килделәр. Акция турында нимә әйтерһегез? 2 көн дәвамында барган китап йыю, балаларга кирәкле ярдәмне күрсәтү йөрендә ата-әсәләр, балалар һәм безнең үзебезнең коллектив укытучылары, тәрбиячеләре бик әүдем катнаштылар. Рәсәй көсле дәүләт. Без бер-беребезгә авыр минуттарда ярдәм итәргә тиешбез. Красный луч укучыларына һеҙҙең теләктәрегеҙ? Тырышып уҡыһындар. Хау-сәләмәт булһындар. Беҙ ебәргән әйберҙәрҙе шатланып тотонһондар. Укучылар бер-береһенә ярдәмсыл, илһөйәр булып үҫерҙәр тигән уйҙа ҡалабыҙ. Тау-тау хәбәр өсөн Аслыева Гүзәл. Яҙма өсөн ҙур рәхмәт, дыуандар. Эфирыбыҙ аҙ ғына ла яҡынлашты. Студияла һеҙҙең менән Фатима Сынбулатова. Һәм Артур Рамазанов булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, Тау-тау хәбәрҙе бергәләп йәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!